Kacho langram dat kisung tektik ahemi biapan KSA borlang pher aro petumpen kerap kapajardam. Bethany Baptist Church at Christmas Carol Kapadopon. Inut banghini hanjang langso arisumaratum keboy tektik ahemi piapan akerap kipidam. Kardom pini prime time bertalang penili sami jilihan sepi non arjik tha bertang tonpen. Borlang peralong inut hemi piapan keng sangaso cholang ram terapi kisung tektik pen kedo kithak nang bom ahemi piapan borlang per kese aropiadum kanghon kajinso pen kerap kapajardam. Achor arop do et pen api penan so ang bom inutma inurabang jongsi kopai ke lang no pen bang so per the pen chi ote kang lo pulote pin so bang puno so arlo bang puno pir the ke hondun sungpik jasmet so arlo tum sungdun nailo athi pin so tum anke so arlo tum kiri karlana lo paching bardo nune lason se borlang pher along ta inut akar bipi achor chewai ju api pen ke alangni penang an ke sungke boy pen se do thak nang bom Asomar bangke thamatum pen aneom ki chojia phanta jopar ni adap kamatha ki sungnanga por hotse kedamtang mati jong ni phai pho arni utpal majumdar pu inut meklangno akengsang kacholang rem derajok bangso ahemi pia bang ki sung anpar ki sung chechak nangno akengsang aphana bangke arona tang pen police atum nep ingnang si hemkang sambengno sidame ki sung ke phovek ahemi pia bangke pini arnianta ki sung pen jokon ni detlo Jopar ni adap nahokta chori chorlan thekte akisung kachitong nang por hot pini borlang pher kese aropi amaipu sanjip phangchopen chunbang mangal singte rangatum japon densi bangso aheme pia hemalong dampen kirapa jardamlo kirap kapa jardam hot penang an aning kapa thelam sitame thantekang pinpur me ilitum karbia khaiki khaiso lasi kisungke boy hot kacharap kachito dun thekhenlo khai kaching honlo Bonda pini arni lapuson akaching hon ke theklong jumpik News Desk Report Karbi Anglong Live Saphapani angkang Baptist Fellowship Kaparlo Bethany Baptist Church atum pater piponsi ningkan suruhini ra inkoya pharman Christmas Carol asai kedengpon Pini matijong ni phai kretok si ani ada por phai circuit malopen methang Bethany Baptist Church Mondali Deacon Board Nimarli keja lapen riso nimso keja dum chingrum rapeksi Pastor Ramsung Rongpi ahin pen Bible alu por hipon pen arnam kardom parupon La Sophie Bethany Mondali angkang kedo rong pho arong asara tumaphan Christmas Carol amen pen man ke thinai karbia poho pen karchopadupon bedapi Bethany Mondali pen Christmas Carol pangcheng ponno Pini Bethany amondali pen Christmas Carol kedam laki saphapani japra langso rong do arong ting bosti pastor ti mongarong lapen diopani ansi palidamlo labangso Christmas Carol kedam along ki ongdum Bethany amondali angkang kido aradatum angri angdon chetodun rintisi ning isi betpen kido thekang thek chipaklang don rintido lapen thangnat ke bengki phan abe pin pensi sai angleng pachon ponno Bokajan penananterang Karbengong Live Inut banghini ningkimi parpik hanjang langso arisumaratum chelangsi sodarti mong arongalong kedo keboy tektik ahemepi kareng kiling piaphan kerapa jardamsi munit hijan angbong kachinghon angthek chepaklang ponno Somendar angkang pialong prekja makhai tumdo Laso angbong pen kilu kilom dunnai lapen kapap hidunnai anparta aphai ki jum dunnai laki karbia khayatum henlo pule jong deta hinoni lasi ilitum karbia khayatum ason ki khai angbong kachilang silet ke kertang lopu matharin ki thipsi ki dukkela ki sungke boydet abang pho bang phiatum aphan anki ki plang ki phimu chot aradatum si kachirap cheto dunjia phan kengkam chijor ponangpo Lalo de ilitum akhayatum ta bang akhayatum ason chingthordun po Kisung ke boy rada to maphan kachirap cheto kipidon hello pir thea thak ke thenai asai lopu hanjang nang solong kedo sarthe fast food akulat kibi arisomar
online service point akulat ki bi aris maratum karbi chukang tip akulat ki bi aris maratum gari motor ke cham aris maratum lapen hanjang nang sopen karbi daily news along pherang ke asai claim bangatum matha parsik pon rintisi kisung ke boy hektik ahemipi kareng kiling piaphan ning ki mi pen kedo an asona kerap pajerdam no labang so ahemipi kisung ke boy so kali lapen arniwang chohang chorek chatpansi alangni sopia phan kachelana anparta lo sitami pachar dilo bangso puthak inut banghini aning ke me parpek hanjang nang so ari samaratum chini don ringtisi alang litum chelang ra pet pen chirong chereksi sang kacheng thanga peri lo kachar di japhan lo athui pencil rubber lapen tangka kera pajardambo lapusona porhut kisungke phovek abang phipen nangka chithano na tengki kisungke apran penta sungti bonta nili chorche boy juya phipen ke akele sungjatlo bangso jok therak thek phere thek sai ka chongdat pendang lok kacho hangchore ka sai anta klem nang kok lopusi nang chithanun chiki no sulit kok na velong ge ke chojun na velong sang chuhang bangarong sang chuhang poi sang lit bangrong sang ikop pemni la pa ba ka be pin no ni ge chuhang thek the chung da thek the chitilo thek the sing phang lai thek lang ma mang yin so pen ya pen the ga ti ma so si nang pipo chitun chom the ga ti ma so si nang pipo chitun chom pen pa ka be lo Pini arni ningkimi parpek aris maratum kanghon kajen soke doajok niliphan akerap ki pipon theki arnam se pirthe nang son tupen akerap nang ki pia tengno lase alang litum kedo anatoma phanta kurwang thulapen suri akachoro pajer ponsi ke bangjilang arni an so se choklem chodam anathu kapaprang don thekjia phanta arnam herjumi hang pipon loputa pherang kya thengno ningkang sampen kachoro alam the chepaklang pon Hemipi aphan kerap ki pidam aris maratum pen labangso ahemipi aphan Karbeng Autonomous Council Kacharipon ake theki dingatumta akera pipona sonti mesenji puta kachonengri padopon Nilitum pini hanjang langso along kedo hanjang langso hi thilong tim sart he fast food anparta hanjang langso online service point lapen karbi chugang te bakulat lapen nilitum along do thulang hanjang langso car servicing center labangso nilitum ariso ejang atum kulat chubi chotpen kedamtang ache kluason thak si non matijong ache klus tambi nilitum kirap jiaphan hanjang langso sodar timung arong along kedo iling jer iglo arang li kisung thektik theklong se nilitum bangso nang kirap iphan se wangiglo karbiang long autonomous council phan kachuneng rikang tunga alama bangke ilitum ahok lotema dipu mate kaprek adimalong keplang gi fees dami ilitum theklong lo lapen anso se alang litum hansta me arnam herji jumi padonang lason thak si litum kedo muchot atum kavidat atum phan rapon bomlo pulutangte angri si mate angdi si penilitum ching thordun thekpo busnitum matha pondo la supusong thak si kaprek along ri ahawara long stame risoi jang atum arpulo lake ilitum khai along kachilang ponang jike lasi alang litum hansta me Karbeng Autonomous Council lapen ahawar tinari soi jang tum hansla puson kera ponji phansin litum kachuneng ripon do Bokajan penananterang Karbeng live America angkang along Alaska Udgyakwik down along Arkoini pha ingkoi rocket thomani Sampriya Toraphan apor ka chonghong Sampriya Tor ketangre elong ataun nangli pu itha Arni ke bangpen kichiapor kenangji laki chiklo jonian ni trokebra trokapor angbong Arni atoramatsi klangkli labang sodim Manghuda memi sita alama bangke ahok binong Arnia turaphan apor kachong hongnangji laki arkoini phai ingkoi rake thoman labang so dimalong Sampriyator ke theklong kapajura por laki phai kuni ni phai crazer cap arni ikhenno lapuson pen ajok polar night pusi hok ponno bonta konat koson adim laki United States angkang Udgyavik Alaska po ilang a town solong labang so town Udgyavik Alaska long suri pliso se amuluka phaido
labang so adimalong arni angtang arni bang kelong kepang theklake -5 degrees Celsius phaikuni achiklopen matijong achiklo angbong arni angtang kapang thekpon lake -10 degree pen -20 degrees Celsius an International Desk Report Karbenglong Live North Hongkram Football Club and Salona Football Club atum angbong angdung kiti kache phohut North Hongkram Football Club atum se ke hayanong e dengponno Rongkhang constituency kaparlo Longboi Pathua Klamalong kibipon Bangso Football Kapathu angdung kiti kapathu hot apor kehot atengpen pupu aterangatumta kethe kachingbar chetajok goal che thap thek pang widetlo laso joini tiebreaker si pachitor nang koklo tiebreaker kachitor hot North Hongkram FC atum kopai kimipen ball ipumpen mati goal isipen chepahai pondetlo nong e kepajer mai hot aluhi sarpo amanpen MP Horen Singh bi chitongdun lapen achor kamini senarpi anparta Rongkhang BJP Mandal Committee amaipu Bimal Timung Bidisar Boleshwar Hanse tumpen danglok ke ongdung BJP asongalong klembang phu bang phiatom sidami chitongdun rinti Bangso kapathua long pachitondun si non hejong kikim kerang kapatangpon longboi kapathua klamalong mai hongjai sidami MP Horen Singh bi ariding pensi impuponno La sohot alangni lamthe ki jaya tengke nili methang amatse West Karbenglong Sport Association along amai phuno lasi non eprang ke bangji arni along ki kapathu anat akenang sota hormuhai hoisidami longpon thaiji lapen kapathu ke thana tomta dopo lasi kapathu anathu chingthodun bomnangpo lapen non ke bangji arni angbong ansidami Rongkhang a constituency pen ajat kapathu ka chapate along sidami ki undun thaiji lapen ki haidun verji afan bor ipon rapet nangpasi MP Horen Singh bi ning parung alam thik ning jetekan apithu kerem ke hai aterang to maphan nong e pajar bonsi ingsam jin pen angdung kiti kapathu pachon pon rong thoksi pen wiki be Karbenglong la Pini prangtan berta kelopon sakang toniklo domi thakmi kardom